Halbel a dap nasa am. Doctor i houpi te kinui thei lou chu. Halbel a le dap nasa chu na. Dap chu dap halbel a le. Nipi lai le sa ve chu na. Chinatna ho hi chu ken ka, atam jeng. Assam a ikhat pa ka jeng. Bihar a ikhat nu ka jeng. Guwahati a ikhat te ka jeng na. Bona thi se u ta nang bo se thi lou. Oh, Henry. Natna pi. Hoi. Ka slip pet chu. Alo hoi. Na hiti loi a pha do. Ka jen na thi ho se se jong ha kile sa thi jan haosa upa kijom sa uvin tin. Athi phat le mi ho lou. Ka cha hung kitha hi. One. One. Chi lhani le ni thum na ne da ong. Damtromycin. Two, Intomycin. Two tablet. Chi lhaku na ne ding. Three, Crosop kiti vet. Ama hi lhanga na ne, minute 2 na ne ding. So jouse chai teng na ken. Chi hi tarik 35 le na hung ding jingkah matah ana. Cha ken ahi mo ale. Aban ken ka vet be ding. Adang doctor khat cha ko man se lou ni si. Chi a, khat ka ji hai khat va ni chi. Four na pa na thi jou teng na ne da. Na thi jou teng hapta khat teng ni ki mu ko ding. Chi ha pura na dam di ta. Aman hi ka noi a hot to ka mo ka mo. Kis me mo i khat ni chi ka te. Cha ni lang. Damsel a na ho na thi lou koi thi dam. Doctor pu, ipi hi iti kivet di tam? Pharmacy pe phat phat le chun. Pharmacy hon, ajo le, iti hi ipi ham a suhsah he point di le ipi kasei di ta. Pharmacy pe phat phat le chun doctor pa hin hol jeng le ta. An hol jeng di. An hol jeng. Oh. Ja ja phat mo le kei kanam lou mai. Oh. Mai ta dam mai. Oh, oh. Kipa um le e doctor pa. Kipa um na. Phat pon tu jong hi san doctor langa ka che kit mai thei. Ka pu hi tam chu. Hi tho ri chu. Ka jen jouse thi to. Nang seh seh nahi kati chu ka jen a thi lou lai. Ya hi nom mo ka sa tho. Nen bai ting bang. Ven ha le in tin doctor pu. Pharmacy a pila sin na lhun masang kila ta ve ta. Oh. Khai chi vin la. Oh, thil tam ta ka nei. Ale, ale, kipa um le eng e, doctor pu. Oh, chibai kibol te, ka kipa le eng e. Dam sot nung. Dam sot nung e. Na. Ka thi ta kai na nung. Oh. Ale, ale, ale.